Iti uneg, ti improvised boxing ring, makumikumen dagiti amateur boxers, iti Abra Boxing Stable, iti panagensayo, usar dagiti daan na boxing gloves ken boxing punching bags para iti masungad nga amateur boxing event a Job for Glory 8 Resilience iti San Jose del Monte, Bulacan inton November 2. 15 nga brenyos ti makibalubal iti tallo a kategorya pakairamanan ti beginner, intermediate, ken advanced category. Numan pa'y makumikom dagiti estudyante iti panagbasa da, ikandalata ti oras ti panagensayo da. Kuamam ti training dagat after class da, mag-training dan. Tapos, no kasi nga kuan, gapo kami magtrabaho, supervise mo may idan, kasi dyan. Balon ti nainget a panagensayo ken suporta ti pamilya, desidido a maala ti advanced category fighter ani Boni ti balitok a medalya. Madlaw ko nga kaya na di kalabang ko di danog ko. Wala kasi lumatyan ko no testalan ma'am. Speed laeng. Then ko diskarten to lang nga di ko danog to lang danog mo rin nang kumanak ko di kalabang ko. Basta ako si score ma'am. Kasi ta mature fight ngamin ma'am ko. Scoring talaga ti nang rona. Panggep ti Abra Boxing Stable coach nga i-train ti second year college student ani Boni para ti posible a panagbalin na a professional boxer. Agtawen ti 14 ti kubingan ken 19 ti kataengan dagiti abreño boxer ang makipaset ti boxing event. Kimid daw da tinananay at tulong para ti mausar da iti masungad a laban da. Dagi ubigan nga mga edgas ibagbaginan kasi makita tayo dagi kwated toy, dagi equipments tayo ka tampalang na pintas. So nga kasi dahil ma'am. Ginanos dan ma'am. Apo nga ka ti kid daw ko man kat. Naman nga financial support or no in-kind latan like boxing gloves, giti kwada, punching bags da kasi dahil. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.